Aningkanva along karlitang Sumila Ronghangpi aphi puthot Rahul Rongpi apran kedam nang. Artina Sangma nini aphrang hem pen karjoi amat non anta hem chevangvedet. Sorkar kerap kave-ong amat Takiram Ronghang arong arat tovar kasemar thurjok. KATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Lo kecharli amen pen bang ko-an a-Karbi a-osomar atum aphan apran padamjilang. Phodet tengnedet pu sarsar atum kaningje asonsi Chinthong Duaram lapen Danglok Amri ahavar along pen kedukdet ahemtun atum methang asomar lo kapacharlidun amen pen Nagaon district angkang Roha ahavar along ke-ongdung osomar atum aphan bang-aso ahem along kebidun aphai nonpu anta batbomlang. Lasonsi kithi aphai setame nangbatbomlo. Kedamtang 2021 aningkan Jangmi niphai 22 arni karlitang Sumila Ronghangpi aphan kopi koson pen lone apran armutdetsi abang arpum anta me kaichoklo. Bangso jokdetpi adang along anta hur chodut anpinlo. Bonta karlitang Sumila Ronghangpi aphan nonpu anta ahokpet akangsai kelongledet ajok apran karmutvek atum abangke kaike ning karong pensi dothak longlo. Lasonthotsi kedamtang Rahul Rongpi arta ningkan 12 a-oso aphan setame kedamtang ningkan 10 pen Roha along Kalpona Barua ahemsi lo kacharli amen pen dodunlo. Bonta kedamtang Aru niphai 3 arni abangke kopi koson pen lone amethang amat kokthat chipidet. Bangso aputhak ahokpet alamthe kelongji aphan pura hamphang asong atum adim along an paledunsi ahokpet alamthe humridunlo. Halapu Roha raikom saikhi atum paledunsi kadokave asai klemponsi Nagaon Civil Hospital along an postmortem aphan pondetlo. Bangso ahut karlitang Rahul Rongpi asarbura pen kethanpon atengke a-oso abangke apran dam nangjuilo. Setame kedodun ahem ahemphu atum ketheng kechok ajok tong lapuson kachemandet ma pusi mathabom. Seta kethekdun longlor kalidet amat bang nangkethan alam ansi chinichotlo pusi ningjepon. Lapu le thekdunde lapu jo mane honde ke nangtum rong ketheng re ma kechok re ma lasonsi nihin pen ningdun la ke mathapon ke. Bang kosonson ring ke thekdunde ma bang nangthan ansi neta than thekchotlo. Ajak ke osomar alam ta adun nangkoklo. Karlitang Rahul Rongpi arta ningkan 12 lapen ingdeng nerkep kacharli a-oso le kosonsi mobile alam pen chotle lapuson apran kacharmut haiji mati. Lapen neli karlitang Rahul Rongpi kithitang abang arpum ketheklong ateng pulote amethang apran kacharmut kalidet ason. Lasi bangso aputhak tarlip nangji. Lake apran kacharmut kali puta ningjeponthu. Ta itevet ketipu pen te lapu-an si pathiloji puke. Neta ning dukpik an he. Pane sita hem vang ne sodet tan. Kam nangrapik. Laso aghotna pu abangke kisuman atum ke suicide kita pu kip tang-e alam ke dak condition kelangdam a dead body itum kelangpon kethekdun long ateng pulote tuwi lason dead body suicide, dead body ke lason abang neli ta thekdun longlo he. Setame lason blood pu abang latum abang kompi. Seta tuwi neli thekdun long ateng ke latum abang ke mane avi ta hedi, avi ya ke mane chinglu thong ajat abang. Lason abang dokoklo la dead body postmortem kevantang ta. Lasi lapen mathadamlo pulote laso ahormu abang asapso parsik dam nangchet lason abang dolang la. Ila abang ke suicide abang li. Athe arta ta oso ke 12 bosor pusi dolang. Kachar class 8 dolang mati. Lapen jongsi langdamlo pulote arta abang ke 12 ba 13. Ke lapu-an oso ke non amati la-an abang ke kiba be ma jale. News report, KATV News. Dhansiri constituency kaparlo Daldali Forest Gaon amekar Dilila Chanmarak achor Artina Sangma kedamtang nini aphrang pen Daldali Railway Station kedampo amat nonpu anta hem chevangvedet. Bangso aputhak hem kachevangvedet Artina Sangma achor Dilila Chanmarak pen pherangke athengno kethandun ke kedamtang nini aphrang mate Aru niphai 2 arni adap porphai 8 apor malom Artina Sangma abang asomar banghini lapen achor aphan bitekang koksi Daldali Railway Station an kedamji pusi nangthan tekang. Bonta pini arni anta hem nangcheleledet pusi thanpon. ৰাতিপুৱা হৈছে বৃহস্পতিবাৰ দিন, বজাৰ যাব কিনে যাইছে মাইকী বাচ্চা, সৰু ল'ৰাকে লৈ কিনে লৈ যাইছে 2 বছৰ, তেতিয়াৰ পৰা ৱাপাছ অহা নাই। মই ভাবিছে ক'তবা তাৰ মামা, তাৰ কিবা ককাই, নানা নানী আছে এইফালে এইফালে না। মই ভাবিছে তাতে যাইছে নেকি, এনেই আলহী হিচাপে খাবলৈ, আলহী বেৰাবলৈ যাইছে নেকি, এনেকৈ ভাবিছে মই। এইটো কাৰণে মই বিচৰা নাই। আজি লৈ কিনে দেখতে পাতিম, আজি 3 দিন হৈছে না। সেইটো পৰা মই বুজিছোঁ, আপোনালোকে মই মাতিছে আৰু। Halapu kangbodet Artina Sangma asarpi pen kaningje ponthu ke, donrap ahemsi dobon pu pen ning chepathe bomsi pini arni anta chevangvedetlo puta ningje ponthu. Lasi thana along ta lamhoi ta pithekthedetlo pusi ningje pon. হয়। আপোনাৰ ছোৱালী হয়? অ। আপুনি কি ক'ব বিচাৰে? আপুনি এগৰাকী মা হিচাপত। ছোৱালী মানে দোকানত গৈছিলে, অ। দোকান পৰা আৰু ঘূৰি অহা নাই। কোনদিনা গৈছিলে? শুক্ৰবাৰ দিন। শুক্ৰবাৰ দিন? অ। মৰ্ণিং যে? হয়। মৰ্ণিং যে? 8 বাজি মানতে যাইছে আৰু না, অ। দোকানত। দোকান পৰা আৰু মানুহটো নাপাতা হৈ আছে এতিয়া। আহাই নাই। আচ্ছা, আপোনাৰবিলাকতো লগতে থাকে? হয়, ওচৰা ওচৰি আপোনাৰ আছে। ছোৱালী ঘৰ হয়। আৰু আপোনাৰ ঘৰ? হয়। নহয় জানো? অ। তো আপোনাৰবিলাক এইটো কাৰোবাৰ কাৰণে ছাছপেক্ট হয় নেকি? কাৰোবাৰ কাৰণে ছাছপেক্ট নাই। মই ভাবিছোঁ দোকানত যাইছে, আহিব নেকি? আচ্ছা। না, এইটো বইনীবিলাক ঘৰত যাইছে নেকি, এনেকে ভাবি কিনা থাকি আছিলে আৰু। অহা নাই, অহা নাই। আৰু পিছত না তাৰ মামা ঘৰতে যাই লৈছে, এনেকে ভাবিছে। তাতে বি যোৱা নাই বোলে, মই ফোনা ফোনি কৰিছে। আমাৰ মাহীবিলাক ঘৰতে বি ফোন কৰিছে, যোৱা নাই কৈছে। এতিয়া মানুহটো ক'ত যাইছে, এইটোৱে ক'ব নোৱাৰে। Lasi nahok le do sitame osomar aphan mathara hem chevangthunon pusi achor Dilila Chanmarak lapen kangbodet Artina Sangma asarpi pen sitame choningri padopon. Lasi Artina Sangma aphan madule theklong sitame screen along kepaklangpon 6002340840 anumber along birta kapaleji aphansi Artina Sangma achor lapen asarpi pen choningripon. যদি লগ পাই কণ্টেক্ট কৰি কিনা মোৰ সৰু ল'ৰা দুটা আছে, অলপ মৰম কৰি কিনা কণ্টেক্ট কৰি কিনা আৰ্টিনা চাংমা যদি লগ পায়, কথা লৈ। বা দেখি পায়? দেখি পায়। Number? Harsing Ronghang report, KATV News. KAAC along kedamtang ningkan 10 chari chalomdet aphi Karbi Anglong arlo chingthurpiklo pu alam abangke BJP atum KAAC along charidet pen rat aphan nangkachethanlok alam abangke nonpu anta Karbi Anglong arlo nangledamdepinlang. Athe kachingthur ahin langdam pulote KAAC CEM, EM adon arap pen anparke madu aphan ta thekponlongle. Athe Diphu rongsopi along amat ta tovar kemesen ave. Bonta Karbi Anglong chingthurpik anlo pusi kaike amat chethanponverlo. Karbi Anglong arlo ko-an chingthur ma, laso angthek lake lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Dakiram Ronghang arat kacheleng atovar keme kave pen rong arat thurpak methang atovar kachesemar nangset abangke kachingthur angthek lo ma. Langdamlo pulote Dakiram Ronghang arong abangke Duarbagori constituency BJP Mondol Committee amaiphu atum arong lo. Lapen Dolamara town angkang amatsi dolo. Jongsi BJP asongjapo ahem arong atovar amatsi kemesen ave pulote kodaksi kachingthur angthek thekponlong helang. Nelitum bangso atovar kasemar lake komatne rat chari asong atum pen akerap pen le keklem lapu kali. Rong arat atum edon asap edon asap kachirung pensi bangso atovar abangke semarponlo pusi ningjepon. এইটো আজি প্ৰথমে আমি হেৰি, যিটো কাম লাগিছিলে, সেইটো লৈ মানে পাৰ্টি বা কিবা ৰুলিং পাৰ্টি বা অন্যান্য মানে বেলেগ পাৰ্টিৰ পৰা কিবা সহায় লৈ পেলাই আমি বৰ্তমানলৈকে আমি কাম কৰা নহয়। কিন্তু আমি ৰাইজে আমি সিদ্ধান্ত লৈ, আমি আলোচনা কৰি লৈহে আমি কিবা এটা 1-2 পইচা ডনেশ্যন আমি কালেক্ট কৰিহে আমি কাম লগে কৰিছে বা। সেইটোতো হয়, নিদিয়া বুলিতো নহয়, আমি ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু দিছে, আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে দিছে, কিন্তু বহুত দিনৰ মূৰত দিছে। কিন্তু সেইটো লৈ মানে আগত যিটো সহায় পায়, সেইটো সহায় লৈ আমি এতিয়ালৈকে মানে সেইখিনি কাম লৈ আমি চলিব নোৱাৰিছোঁ। নিদিয়া বুলিতো নহয়, দিয়াটো দিছে, কিন্তু বহুত দিন মূৰত আগত দিছিলোঁ, সেইটোৱে কথা। Bangso atovar aphan kedamtang KAAC along Congress kacharibom ahut abangke sangti tovar nangthokprui asai abangke nangklemlo. Setame hala abangke 2010 aningkan alamlo. Bonta halaso aphi pen abangke nonpu anta tovar nangkasemarpo abangke thekponlongledetlo. Nelitum along aphong tin kilik ahut setame rat chari asong atum pen kilik nanglele aphrang penta tovar aputhak than pachinidunlo lapen hangdunlo. Seta bangso atovar abangke nonpu anta halaso atengsi thekponlongversi atovar abangke chelarledetlo puta ningjeponthu. সুবিধা পোৱা নাই নেকি? ক'ব গ'লে সেইখন ৰাস্তা ক'ব গ'লে যেতিয়া কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আছে, এই সময়ত job card through দি দুই এবাৰ তেনেকা চেণ্ড গ্ৰেভাৰ দিছিলে। কিন্তু যেতিয়া 2010-11 তেনেকা সময় আছিলে, অলপ চলপ দিছে চেণ্ড গ্ৰেভাৰ, তাৰপিছত নাই, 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 আজিলৈকে নাই। মাজতে এইবাৰ MLA scheme বুলি অলপ আছিলে, কিন্তু কি কেনেকা কৰিলে, কৰিলে আৰু, ইমানতে আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। কিন্তু আমাৰ অহা যোৱা এনেকা অসুবিধা পাইছে যে স্কুল যোৱা ল'ৰা ছোৱালী আৰু বুঢ়া বুঢ়ী সকলোকে, কিছু মানুহ সেইটোৱে অহা যোৱা, আমাৰ অকল দলমৰা বুলি নহয়। News report, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.